Hello friends, I am Rashmi Patel. Today we learn Sanskrit subject for standard 9th English medium. In this video we learn chapter number 5. This is a verses poetry section. Subhasita Vaibhavaha. Vaibhava means glory. Subhasita, good saying. The glory of good saying. In this video we learn 4 verses and next video we will learn again 4 verses. In this chapter given 8 verses total. The first verses I explain you, I convert into verse, convert into prose order and saying meanings and tell explain your translation in this verse. We start this lesson. First verse is Madhuryam Akshar Vyaktiha Padachitastu Suswaraha Dairyam Lashamatham Cha Sadate Pathaka Guna. Here given first word Madhuryam Akshar Vyakti in divided in 2 words. Madhuryam Akshar Vyaktiha, Madhuryam कॉमा अक्षर व्यक्ति है पदच्छेद पदच्छेद टू तो इनमें से 2 डिवाइड होगा तो पदच्छेद टू सुस्वर धैर्यम लय समर्थम च सदेते दिस वर्ड डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट एटे सद पाठका गुण. फर्स्ट आएगा माधुर्यम अक्षर व्यक्ति माधुर्यम कॉमा अक्षर व्यक्ति कॉमा पदच्छेद कॉमा टू सुस्वर कॉमा धैर्यम कॉमा लय समर्थ च एटे सत पाठका गुणा अस्ति. Okay, so here I explain your meaning. तो माधुर्यम माधुर्यम मीन्स स्वीटनेस. अक्षर व्यक्ति मीन्स क्लियर प्रोनाउंसिएशन ऑफ लेटर. पदच्छेद पदच्छेद मीन्स आइसोलेशंस ऑफ वर्ड्स. सुस्वर ब्यूटीफुल वॉइस. सुस्वर मीन्स ब्यूटीफुल वॉइस. धैर्यम धैर्यम मीन्स करेज. धैर्यम मीन्स करेज. लय सामर्थ्य means in keeping with beat. Ete means days, plural days, THESE, days. Sate means 6. Pathaka means reader. Pathaka means reader. Guna means quality. The Pathaka guna means good quality of quality of a good reader. Quality of a good reader. So I explain your translation. Sweetness, comma, clear pronunciation of letters, comma, isolation of words, comma, beautiful voice, comma, courage and keeping with beat. Lay samathyam means keeping with beat. Hyphen देके these are the 6 qualities of a good reader. So I repeat the translation. Sweetness, comma, clear pronunciation of letters, comma, isolations of words, comma, beautiful voice, comma, courage and sense of freedom. These are the 6 qualities of a good reader. Okay, next verse is chalam vitam chalam chitam chale jivati yovane chalachalamidam sarvam kitirevahi jivati. तो convert into prose order.
विटम चलम चिटम चलम जीवति यौवने चले चला चलम मिडम. This word divided in two part. चला चलम इडम. इडम इनमें से निकलेगा सर्वम कीटी रेवही जीवटी. फर्स्ट आएगा विटम चलम, विटम चलम. सेकंड आएगा चिटम चलम. थर्ड आएगा जीवटी यौवने चले. नेक्स्ट इडम चलाम चला चलम. तो थर्ड आएगा इडम सर्वम चला चलम कीटी रेव ही जीवटी. तो विटम, विटम मीन्स मनी या वेल्थ. विटम मीन्स मनी या वेल्थ. चलम, चलम मीन्स फिकल या नॉट स्टेबल. फिकल मीन्स या नॉट स्टेबल. चिटम, चिटम मीन्स माइंड. चिटम मीन्स माइंड. जीवटी यौवने, जीवटी यौवने मीन्स लाइफ एंड यूथ. जीवटी यौवने, यौवने मीन्स youth and जीवटी मीन्स लाइफ, लाइफ एंड यूथ. चले हम, तो चलम हमने देखा है फिकल नॉट स्टेबल. चला चलम, चला चलम मीन्स स्टेबल एंड फिकल, स्टेबल एंड फिकल. कीर्ति रेवो मीन्स only the fame. कीर्ति रेवो मीन्स only the fame. and जीवटी मीन्स lives. जीवटी मीन्स live. Sarva means all. Here wealth is not stable. Yeah, wealth is fickle. Wealth is fickle. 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 Wealth is fickle. Mind is fickle. Wealth is fickle. Full stop. Mind is fickle. Full stop. Life and youth are fickle. Life and youth are fickle. All this is fickle. All this is fickle, not stable. Okay. Only the fame lives forever. कीर्ति रेव ही जीवटी. The only the fame lives forever. Third verse is मक्षिका वर्णम इच्छति धनम इच्छति पार्थिवा नीचा कलहम इच्छति ना शांतिम इच्छति साधव. Here we convert into prose order. मक्षिका वर्णम इच्छति. वर्णम इच्छति, वर्णम इच्छति divided in two words, two parts. वर्णम इच्छति. Okay. And this similar dhanam ichchati divided in two part. Parthiva. तो first आएगा मक्षिकाः वर्णम इच्छति and पार्थिवा धनम इच्छति. नीचाः कलम इच्छति. कलह इच्छति divided in two parts. कलहम इच्छति and शांतिम इच्छति. शांति also divided in two parts. शांतिम इच्छति. साधव फर्स्ट आएगा. साधव शांतिम इच्छति. तो हियर कन्वर्ट प्रोज ऑर्डर. मक्षिकाः वर्णम इच्छति पार्थिवा धनम इच्छति नीचा कलम इच्छति साधव शांतिम इच्छति. तो वर्णम, वर्णम मीन्स बॉन्ड, जो हमें गा लगता है वो. पार्थिवा, पार्थिवा मीन्स किंग्स. नीचा means vile, mean, wicked person. Okay, weak person. इच्छति desire. इच्छति desire. मक्षिका flies. मक्षिका means flies. धनम wealth. धनम wealth. कलह quarrel या conflict. कलह means conflict. साधव, साधव मीन्स शेर या मंक. मंक. शांति मीन्स पीस.
So Makshika means flies, Varnam means wound, Dhanam means wealth, Parthiva means kings, Ichhati means desire, Nicha means wicked person. Okay, Kala means conflict or quarrel, Shanti means peace, Sadhav means monk. So flies desire wound, flies desire wound, kings desire wealth. The wicked person desire conflict, and monks desire peace. I explain again. Translation: flies desire wound, kings desire wealth, the wicked persons desire conflict, and monks desire peace. Next verse is fourth number. गावो गंधेन पश्यन्ति वेदे पश्यन्ति ब्राह्मणाः चारे पश्यन्ति राजन चक्षुभर्यामितरे जनाः. So here I explain your prose order. Here गावो गंधेन पश्यति, गावो गंधेन पश्यति, ब्राह्मण वेदे पश्यन्ति, राजना चक्षुभर्यामिते. Okay, तो Rajana divided in this word in three parts: Rajana and Chakshubharya jana. तो फर्स्ट आएगा राजन चारे पश्यन्ति, जना चक्षुभर्य पश्यन्ति, जना चक्षुभर्य. गाव means cows, Gandena means scent, by scent means smell. Gav means cow, Gandena means smell. Pashyanti means see, see. ब्राह्मण. ओके, जो हम कहते हैं ब्राह्मण, वो ब्राह्मण. ब्राह्मण. पश्यति सी, वेद means Vedas. Okay, Rajana means king. चारे means spices, जो गुप्तचर होते वो. ओके, spice. And jana means people. Chakshubharya means eyes. So here I explain a difficult meaning to you. So translation: cow sees by smell. काउ कैसे देखती है? सूंघने से उसको पता चलता है. तो cow sees by smells, Brahmins see by Vedas, kings see through their spice means guptachar. Okay, and people see with their eyes. In this video we learn 4 verses, and next video we learn 4 verses. So here our video is stop. Thank you.